إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, avan tou, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, so gran e imans faver lor nou, ki zordi nou prezan dan masjid. Ki zordi, alhamdulillah, nou form parti dan lakominote mizilman, muslim. Ki zordi, alhamdulillah, dan nou leker ena iman. Nou form parti dan Koran, bann seki Allah subhanahu wa ta'ala finn apel zot bann mu'min, bann seki finn amenn iman. Iman, mu'min. Si nou rapel, sira Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sira vedir lavi, peryod Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ki ti pe viv lor later, bann evennman, nou retourn avan Nubuwwa, nou retrouv nou dan enn peryod kot bann dimoun ti pe viv, ki nou apel dan lignorans, ki finn apel, bann oulama finn apel sa peryod la al-jahiliya, parski ti ena telman boukou bann pratik ki pa kapav panse lozik ki dimoun pratike. Me ti ena enn zafer ki ti enn karakteristik dan sa peryod la. Sa bann dimoun ki nou ti apel Arab, ki trouv dan Makka, kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pran nesans, ti vinn amenn Nubuwwa, amenn Lislam, ti enn pep Arab. Si nou pran enn map, nou gete, Lil Moris kot nou ete, ti pwin, Gran Madagaskar akote, nou mont dan lenor, nou ale mem, nou gagn Larabi. Si nou pe get map la, koumsa dan drwat nou trouv Lenn, dan gos nou trouv Lafrik, nou monte, nou trouv Lirak, nou trouv Lasiri, tousala. Sa rezion la, se enn rezion dezer. Kan nou pe koz Larabi, zordi lor map nou trouv Larabi Saoudit, nou monte enn bout dan Lirak, enn bout dan Lasiri, sa se bann rezion dezer. Dan sa lepok la, si ti dezer mem li. E nou, kan nou get map la, nou trouv Makka, li trouv enn tipe omilie sa dezer la, li. Anba ena Yemen, lao Lasiri, peple, otour partou later, setadir dezer, dezer, disab. E sa lepok la, bann gran, kouma nou dir, pouvwar ki ti ena, pouvwar politik ki ti ena, kouma zordi zour, kan nou koz larme nimero 1 dan lemond, nou pe koz Amerikin. Ena bann larme kouma Eropeen, Lafrans, Indien, et cetera. Donk, bann anpir for ki ti ena sa lepok la, sete lanpir Romin, Bizantin, e lanpir Pers. Lanpir Pers ki ti fer parti Afganistan, vini mem ziska Liran, enn parti Lirak. E lanpir Romin ki ti fer depi Lerop ti vini mem, ouswa nou apel lanpir Bizantin, ki ti vini mem ziska Lasiri. Me personn dan sa de gran lanpir la pa ti konkerir sa lespas ki apel Arab la, parski ti ena telman dezer, difisil pou travers dezer, konplike pou avoy enn larme laba, e ki pou al gagne laba, pena nanye, sek. Soley, disab sek. Me sa pep la ti pe reste omilie. Donk sa pep la ti ena bien tigit koneksion avek lemond exteryer. Alor, seki ti arive sa pep la, letan li res ant zot mem, enn plis ki ti ena ladan, seki bann la ti finn metriz zot langaz. Bann lezot pep, telman lanpir la gran, ena kontak atraver plizier bann pei, bann langaz melanze. Kouma nou bann granparan kan ti vinn Moris, enn bon parti ti pe koz Bhojpuri, ki nepli parey dan Moris zordi, inn sanze. Lor Lenn li pa parey, Bhojpuri ena enn bel variasion. Enn parti nou bann pep ki ti vini, sorti dan Lafrik, ti pe koz bann langaz afrikin. Enn parti nou bann anset ki ti vini, sorti dan lot seksion, lot rezion dan Lenn, ki ti pe koz lezot bann langaz. Me zordi nou koz kreol. Okenn sa bann, nou bann anset kot sorti la pa ti pe koz kreol, zot. Ni Afrikin ti koz kreol, ni sort dan Lenn ti koz kreol, ni bann sele, bann granparan sorti dan Larabi, dan ki nou apel Pakistan zordi zour, me touzour bann rezion indien alepok. Personn pa ti koz kreol. Me nou koz kreol. Langaz evolie parski ena bann diferan pep, diferan langaz ki pe zwenn ansam. Bann langaz la, li zwenn, li melanze. Alor, li pa vinn pir, li gagn bann langaz, kreol kan nou pe koze, ena melanz angle, hindi, ourdou, arab, tou la melanz ladan. Ena bann mo inpe dan tou langaz ou gagne. Parey kan dimoun koz espanyol. Dan espanyol, ena boukou bann mo arab ladan. Parski bann arab, enn lepok, ti pe koz arab dan Lespagn. Bann arab ki ti peple Lespagn. Ti apel Andalous alepok la. Donk, ena boukou bann mo arab. Parey koumsa, dan langaz angle, franse, ena boukou mo ki parey. Kifer? Parski nou melanze, nou sorti langaz latin, melanz enn tipe langaz grek, romin, et cetera. Parski sa bann landrwa la, sa bann pep la, zot inn evolie ansam. Pre pre, zwenn, melanze, marye ansam, fer biznes ansam, res pre, et cetera. Langaz la, li melanze. Par kont, sa pep arab la, kan li res omilie sa dezer la, li pena kontak avek lemond exteryer, sa kantite la, zis li al fer enn tipe biznes dan Lasiri, enn tipe biznes dan Yemen, li pena sa kantite kontak la, so langaz vinn pir. So bann mo ki li servi, se so bann mo prop a limem. So langaz ameliore. E lefe ki, enn lot plis ankor, sa bann dimoun la, se te pa bann dimoun ki ti konn ekrir. Bien tigit parmi bann ti konn ekrir. Donk, langaz arab pa ti enn langaz ekrir odebi. Ti enn langaz viziel, langaz ekoute, langaz son. Enn langaz son. Alor, seki arive, li vinn pli ris ankor, parski dan sa bann mo la mem, bizin ena viziel ladan. Alor, bann la ti vinn avek lapoezi. Lapoezi arab, sa lepok la, li ti, kouma dir, ou pe get enn fim zordi. Kaziman, be poezi, dimoun la pe lir kouma enn fim. Me sak mo ki ena, e ti ena enn vizion dan mo la. Mo la, li anglob boukou signifikasion ki kan ou ekout enn mo arab, ou kapav vizializ li. Donk, dan sa stil la, bann la ti vinn ek poezi arab. Donk, sa bann dimoun ki ti pe res dan Larabi la, a lepok la, ti metriz sa langaz la, se te zot langaz, e bann la ti fier, sa ti zot lafors sa. Si enn dimoun parmi zot, e kan bann la ti pe fer bann poem, bann poezi, souvan defwa dan poezi la, ti ena bann challenge langaz ladan, bann konplikasion. Savedir, fode ou enn for mem pou konpran. Laplipar dimoun ti pe konpran. E kan bann dimoun ti pe arive konpran sa bann poezi la, bann la ti apel zot bann Arab. Bann Arab. Twa, to enn vre Arab, twa, hein, to resi konpran mo poem. Twa, to enn vre Arab, hein, to resi konpran tel so poem. Twa, to enn vre Arab. Si kouma dir parmi bann la, ena enn dimoun ki arive, li pa konpran. Pa'nn servi so lintelizans, pa ase intelizan pou li konpran. Ouswa li pa ase metriz langaz la pou li konpran. Ki ti bien tigit sa lepok la, me se sirtou bann etranze ki ti koumsa. Si enn dimoun arive pa konpran, bann la dir, twa, to pa enn Arab, twa. To enn Ajam, twa. Ajam, to enn etranze, to pa konpran langaz arab, twa. Ti enn pe kouma enn insilt. Right? To enn Ajam, to enn Arab. Arab, vedir bizin konpran langaz arab a lepok la. Ti enn bel zafer. Me parmi sa bann dimoun la, ti ena plizier bann dimoun ki ti metriz langaz enpe plis. E dan sa pep la, nou konpran sa listwar la enn tipe, nou konpran sa vizion la, kouma ti ete sa rezion la, kouma ti ete sa bann dimoun la. Dan sa, parmi sa bann dimoun la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li emerge kom enn profet. E ki zarm li servi, li amene pou li konvink sa bann dimoun la lor Lislam? Li amenn Al-Quran. Pena nanye kan li vini, li pena enn liv, pena enn papie, li pa vini avek enn baton mazik, li pa vini avek enn bann mirak, hein, mo pe sarye soley, lalinn, normal. Non! Li al lor montagn, li gagn sink ayat Quran, li vini koumans propaz Lislam. E sa ayat Quran la, se bann ayat, se bann mo ki leprofet pou resite a sa bann dimoun ki deza metriz sa langaz la. Sa bann dimoun ki li pe vinn koz ar zot la, zot deza metriz sa langaz arab la, zot. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe vinn ek Quran ek enn, kouma dir ou pe al lager. Ou pran enn sab, ou pe al lager kont enn larme ki deza metriz sab, depi zanfan zot pe zwe ek sab, zot. Zot inn bat boukou dimoun ar sab. Ou pran enn sab pou al lager ar zot. Kalite sab ou bizin ena pou konbat sa larme la ek zot sab? Li enpe koumsa. Ou pran enn revolver, swa ou pran enn mitrayez, ou pe ale avek enn larme ki deza metriz, zot, non, ditou, zot pe zwe ek sa bann, kouma dir zouzou pou zot, sa bann zarm la. Donk, li pe pran Quran, ki se enn parol, li pe al kont enn, li pe al fer fas enn pep ki deza metriz langaz arab. E la, se zis lektir nou pe koze la. Quran. Alor, parmi bann la, ti ena plizier bann dimoun ki ti metriz Quran. Si nou rant ladan, sira li long. Mo ti anvi pran zis enn bout, enn levennman ladan. Nou tande enn personn dan Lislam ki apel Khalid bin Walid. Donk, si nou tann Khalid bin Walid so nom, alhamdulillah. Si nou pa'nn tann Khalid bin Walid so nom, nou ena enn gran mankman lor konesans islamik so listwar. Li extra inportan konn Khalid bin Walid so listwar. Parski so listwar kan nou aprann, nou konpran boukou zafer dan listwar politik ki pe arive zordi zour dan lemond. Right? Donk, seki pa'nn lir, li fer enn demars al aprann Khalid bin Walid. Sirtou bann ki bann intelektiel, bann ki gagn dialog ar bann dimoun, kapav interpret. Boukou dimoun deklar konn politik zordi, me si ou pa'nn pas par listwar la, ou pa pe konpran li kouma bizin. Donk, Khalid bin Walid, li ti enn bann personn ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti selekte li kom komandan de larme mizilman. E alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ti fer gran faver lor li, Khalid bin Walid. Sak lager ki bann dimoun ti apwint li, mo presize la, ki bann dimoun ti apwint li kom komandan, Allah ti fer faver lor li, ti gagn lager la. Zame li ti apwint kom komandan, li perdi enn lager. Kifer mo dir bann dimoun, parski li ti osi komandan de ger avan li aksepte Lislam. E avan aksepte Lislam, li ti apwint li komandan de ger, li ti gagn lager. E kan li aksepte Lislam, li vinn komandan de ger, li vinn pli for, pli stratezik, pli intelizan ki avan dan lager. E li mem ki ti komandan de ger larme mizilman ki ti konkerir Lapers e ziska Lasiri. Donk, Khalid bin Walid, nou listwar pa lor li zordi la, se lor so papa. Khalid, se enn nom, li apel Khalid li. Bin vedir garson. Bin, li short for Ibn. Ibn vedir garson. Walid vedir Khalid bin Walid, Khalid, garson Walid. Setadir so papa apel Walid. Li apel Khalid, so papa apel Walid. So papa ti apel Al-Walid, le Walid. Al-Walid ibn Mughira. E li, Al-Walid ibn Mughira, li pa ti aksepte Lislam, li. Li pa ti aksepte. Get so garson, so garson enn figir extrememan inportan dan listwar de bann mizilman, Khalid bin Walid, mem so frer. Me so papa, sete enn figir ki Koran finn koz konsernan papa la, me ki pa ti aksepte Lislam, li. Pa ti aksepte Lislam ziska so dernie moman. Li ti enn bann opozan de Lislam. Khalid bin Walid, so papa, Walid ibn Mughira. Enn gran personaz parmi bann Quraysh, enn sef de bann Quraysh, enn sef de tribi Al-Makhzoum. Li, li ti metriz langaz arab, plis li ti metriz stratezi de ger de bann Quraysh. Setadir li mem ti responsab tou seki apel warfare, lager pou bann Quraysh. Right? So papa. E dan Lislam pe koumans propaze, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam vinn avek so zom ki apel Al-Quran, dimoun kouma pe ekout Koran, pe rant dan Lislam. Inn ariv period Hajj. Bann dimoun, la kan nou pe koz Hajj, nou pe koz koumansman Lislam, pe koz Hajj. Hajj, mem Leprofet pa ti ankor propaz Lislam, bann dimoun ti pe fer Hajj. Parski Hajj, se enn prinsip ki koumanse depi Ibrahim alayhi salam, li finn kontigne, kontigne tou bann zenerasion, ziska inn ariv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne. Sel diferans, seki ti arive, se ki bann zenerasion avan, zot ti modifie sa bann rit Hajj la. Ziska mem bann ti azout bann zafer ladan. Vedir si ou'nn vini avek enn linz ki pa inn aste dan Makka, ou pa gagn drwa met sa linz la fer tawaf, ou bizin swa ou aste enn linz dan Makka, sinon ou fer li touni. Sa se bann zafer ki bann la ti mete avan. Ena bann lezot rit ankor zot ti azoute dan Hajj ki pa bon. Tousala pa ti korek. Me zot ti pe akonplir Hajj dan zot fason. Donk, bann dimoun, bann pep pou sorti partou, partou dan rezion Larabi, dan plizier bann rezion, zot pou vinn dan Makka pou fer Hajj. E la, bann Quraysh kone ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li pou sezi sa lokazion la pou propaz seki apel Lislam a sa bann dimoun la. Me si bann dimoun koumans aksepte Lislam dan kat kwin Larabi, pa enn problem. Quraysh omilie, zordi zot pe resi fer domine bann tigit ki pe aksepte Lislam, pe persekit bann la, me si tou sa bann pep otour la koumans aksepte Lislam, be enn danze, ki pou fer? Reyni dan lakaz toutswit, bizin pran desizion, Hajj pe vini, dimoun pe koste, ki pou fer avek Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ek so ti lekip ki li ena, ki bann la zordi zot extra for lor langaz atraver Koran? Ki pou fer ar zot? E seli ki ti chair sa reynion la, ki ti lider de sa reynion la, sete Al-Walid ibn Al-Mughira, Khalid ibn Walid so papa. Li dir bann dimoun, e, zot bizin pran desizion la, hein. Bann la pe vini, fode pa ki, kouma dir, kan bann pep pe sorti partou, partou pe vini, enn bay pou dir bann la enn langaz, enn lot pou dir enn lot langaz, enn trwaziem pou dir enn langaz, bann la pou dir, be nou pe koz manti, profet la ki pe koz vre. Dir nou bizin tom dakor lor enn sel koze, ki nou pou koze, ki nou pou dir bann la, pou bann la pa vinn ekout Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e koumsa nou kone nou trankil, bann la inn ale. Alor, seki bann la tom dakor, zot koumans diskite, bann la dir, be, e nou dir bann la, zot latet pa korek. Li dir, non, pa kapav dir sa, parski mo'nn ekout sa Koran la, mwa. Sa parol la tro for, sa, enn dimoun ki latet pa korek pa kapav koz enn parol koumsa. Ena extra lour dan sa bann mo la, ena bann signifikasion profon. Enn dimoun ki latet pa normal kapav dir enn zafer koumsa. Non, enn la dir, be, nou dir li enn mazisien. Li dir, mo'nn tann boukou mazisien, mo'nn trouv boukou mazisien. Sa la, la pa enn parol mazisien. Mazisien dir bann zafer apepre, apepre, zot kouyonn dimoun. Ala non, seki pe dir ena verite ladan. Trouve verite sa. Bann moushrik ki pe koze la, bann ki pa aksepte Lislam la, pe diskit dan zot, dan enn deba la. Enn premie, ofet, se premie konferans ki ti ena kont bann mizilman. Lerla, enn lot dir, be, nou dir li, li enn manter. Li pa kapav dir enn manter, tou seki dir dan Koran la pe vinn vre. Tou seki pe dir la pe vinn vre, kouma nou kapav dir enn manter? Bann la finn vre, nou ki pe koz manti. Sakenn koumans donn so lopinion. Lerla bann dir, "E, Al-Walid, be to mem dir nou ki nou pou dir." E lerla sa, li anrezistre dan Koran. Dan soura 74, soura Al-Muddathir, li anrezistre ki bann la finn donn plizier lopinion. Lerla li dir, be, nou dir li enn sorsie. ثم قال إن هذا إلا سحر يؤثر. Dir ki li enn sorsie. Sihr vedir lamazi, sorselri. Pa pe fit mem la. Best fit, kouma nou dir. Sa mo dir kapav dir pou kapav soz. E anplis, bann la, ti ena ankor bann lezot ki ti bon dan diskour parmi bann la, ki inn al koumans konvink bann pep pou dir bann la pa vinn ekout Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, dir bann la ki seki sa dimoun la ki apel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li seki li pe koze, li enn sorsie, sa parol ki li pe dir zot la, li pou fer enn lefe lor zot, li pou blok zot lespri, zot leker, li pou tir zot, li pou kas lafami. Sa seki li koze la, zanfan kit lakaz ale, zanfan kit papa ale, papa kit lakaz ale. La, dimoun kit tribi ale, separe. Seki li pe koze la, danze net sa, fer atansion, fami pou kraze, pa ekout li. Me bann dimoun koumans gagn per pou al ekout sa dimoun la, la, li enn sorsie, li pou ansorsel mwa, mo lespri pou fini, mo leker pou fini rant ladan, mo fini krwar li, mo kit mo fami, mo kit mo tribi pou kase. E laba tribi ti enn zafer inportan, parski pa ti ena lapolis sa lepok la. Kan ena enn problem, tribi ki protez ou. Me separe, pa kapav ekoute. Bann dimoun pa pou ekout li. E konpran bien sa, listwar li pe rakonte pou konpran ki sa bann koufar dan Makka la, sa bann moushrik ki pa ti pe aksepte Lislam la, zot ti konn ki power Koran ena. Zot ti konn ki power sa bann mo dan Koran la ena. Si dimoun la tande, li fasil pou li aksepte Lislam. Letan bann la inn fer sa, efektivman, laplipar bann pep pa'nn ekout, pa'nn ekout, zot inn esey res lwin avek li tan kapav, zot finn ale. Bann moushrik dir, be, sikse, sikse, nou met enn stratezi an plas ki vinn successful, parski bann la pa'nn ekout li. Me selman zot pa konn plan Allah subhanahu wa ta'ala. Samem ki dir nou toultan, pa dekouraze. Kan ou fer enn bon travay, ki ou kone sa travay, bon, pa bon travay dapre nou lespri, ki dapre Koran ek Hadith, se enn bon travay, se enn bon prinsip, al delavan ou. Sa dimoun devan ou la, si pa'nn aksepte li, deryer li la, inshallah, pou aksepte. Se seki finn arive. Letan bann la pa'nn ekoute, zot finn retourn, apre peryod Hajj, retourn dan zot landrwa sakenn. Kan zot pe ale lor semin e kan zot ariv dan zot landrwa, zot pe fer kone, sa enn fwa la, kan nou'nn al Hajj, ti ena enn dimoun laba, dimoun la ti enn danze, bann la dir nou fer atansion, li enn sorsie, so parol tro for, me kan bann dimoun ki pa'nn vinn Hajj tann sa, zot dir, e, serye, vre, bann la koumans kone. Ki'nn arive la? San ki ena WhatsApp, san ki ena portab, san ki ena internet, mesaz de Lislam finn fane par bann dimoun ki pa krwar dan Lislam. Se sa. Mesaz de Lislam pe fane dan labis par bann dimoun ki pa krwar dan Lislam. Aster bann dimoun ki pa ti laba, inn tann sa parol la, zot inn anvi kone ki'nn arive, enn parti finn vinn verifie linformasion, ki sa dimoun la. Ziska parmi ti ena enn personn ki ti apel Dimmad. Dimmad, dan sertenn referans, dir Dammad, Dammad ou Dimmad, li vini, li sorti dan enn tribi ki apel Al-Azd, donk Azdi, nou apel li. Li, li ti enn dimoun ki ti pe tret bann dimoun malad. Se enn dimoun gagn diab, gagn sorseri, li ti pe tret li, ti pe lir bann parol, sa la pou tret li. Me li dir, be, ena enn dimoun koumsa la, li pa kone la, se pa Leprofet Muhammad pe koz laverite. Li tann dir enn sorsie, li dir, be, li pe koz bann parol pa korek, ki sipozeman kapav enn djinn inn mont lor li, li dir sa, be, les mwa al tret li, parski mwa enn dimoun ki mo konn tret dimoun, mwa. Li kit so landrwa, li vwayaze, li vinn dan Makka, li dir bann dimoun, mo anvi zwenn Muhammad, seli ki malad, pou mo kapav tret li. Sallallahu alayhi wa sallam. Bien, Leprofet Muhammad sallam vini, vinn zwenn li. Kan li zwenn li, li dir, O Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, bon, li pa ankor aksepte Lislam la, be, mwa enn dimoun ki mo tret bann dimoun malad, be, mo tann dir ou malad, les mo tret ou, e, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala, li swazir mwa kouma enn mwayin, parski, kouma dir Allah, bann dimoun dan Makka ti pe krwar dan Allah, hein, se zis ki ti pe fer shirk, ti pe asosie avek Allah. Donk, atraver mwa, inshallah, Allah geri ou. E Profet koumans koze. Li dir, ki li dir? Seki nou fek lir koumansman, dan tou le vandredi nou tande. Li dir, إن الحمد لله نحمده ونستعينه. Koumanse par sa parol la, seki nou fek lir koumansman la, la. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ki sa ve dir sa? Tou loner, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. نحمده ونستعينه, nou demann ed avek li, nou fer so lwanz, nou demann ed ek li, nou demann pardon avek li. Selwi ki Allah gide, personn pa pou kapav egar li. E selwi ki Allah les li egare, personn pa pou kapav gid li. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn Die exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Li enn, li inik. E mo temwagne ki mwa, donk, pe dir, mo le profet d'Allah, le mesaze d'Allah. Letan li dir sa, li pe kontigne la. Kouma mo ti dir sa taler la, mo kontigne mwa. أما بعد, li koumans ayat Koran. Li pa gagn letan kontigne, sa personn la dir li, aret lamem. Aret lamem, sa bann parol ki to pe dir la, la, zame mo'nn tande dan mo lavi sa. E li tro for sa, extraordiner sa. Me mo aksepte seki to pe koze. To pa kapav dir malad, twa. Seki bann la pe dir fos. Donk, tou sa metriz langaz ki ena la, li'nn rekonet ki se laverite, li aksepte sa toutswit. Toutswit, li aksepte Lislam, sa personn la, ki apel Dummad. E la, nou pe get enn pouvwar de sa parol ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn servi, ki tou le vandredi nou tande nou dan Jummah, e nou konpran pouvwar Koran, ki so kapasite lor kontrol bann leker. Donk, Koran, ki li ete aster? Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, dan Sourah Baqarah, li dir nou, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Dan lemwa de Ramadan, Allah finn fer revele Al-Koran. Ki li ete? هدى للناس. Li enn gid pou bann dimoun. Ki savedir enn gid aster? Enn gid, se, kouma dir, enn map ki donn nou indikasion pou al dan enn semin. Fer kouma dir la, la, enn dimoun la, li vinn enn sofer, li bizin al dan enn landrwa, par exanp, li bizin al Saint-Hubert, ki trouv dan lesid. Li pa konn landrwa la, mo donn li enn map. Mo dir li, be, ala map la, nek swiv map la, to ale. Me si li pa konn lir map la mem, li pa pe konpran lor map la ki ena, kot li pou ale? Li pa pou demare mem, parski li pa pe konpran. Li res anplas. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn gid, Al-Koran, Al-Huda. Me si nou pa pe konpran mesaz la, si nou pa'nn fer zefor pou al aprann sa langaz Koran la, eski nou pou gagn li kouma enn gidans? Eski sa pouvwar ki bann koufar, bann moushrik dan Makka ti pe trouve ena dan Koran la, eski nou pou trouv sa dan nou lavi? Eski nou, nou pou konpran sa dan Koran la? Definitivman, nou pa pou trouv li. Nou fer enn demars konpran sa map la, konpran sa langaz Koran la. Fer enn demars lir li toulezour pou li fer lefe lor nou. Parski ti fer lefe lor sa bann dimoun la. E si arive enn dimoun, li resi konpran isi. Dir, bon, mo lir tradiksion, mo demann bann oulama, et cetera, mo koumans konpran. Alhamdulillah, li konpran map la. Me si li pa rant dan loto la, li pa kondire, li pa roule, li pa fer sime la, eski li pou ariv so destinasion? Eski li pou ariv destinasion? Koran, se enn map ki amenn nou kot Allah subhanahu wa ta'ala pou fer nou gagn meyer plas dan Jannat, ki tou dimoun anvi gagne. Pena enn dimoun dan so leker, ena dimoun lor parol, li dir, "Eh, to kone mwa, mo bizin pou Jannat, mwa." Ena dimoun dir sa. Me dan so leker, li anvi gagn Jannat, parski li kone li mor, demin li pou al rann kont dan sa tom la. Li anvi gagn Jannat so leker, li. Lor so labous, li dir parfwa. Zis pou kouma pa perdi pwin devan dimoun. So leker, li anvi gagne, me si nou anvi gagn Jannat la, so map trouv dan Koran pou nou ariv laba. Map la, Koran, li enn map pou nou amenn nou dan Jannat, pou amenn nou kot Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou pa fer zefor aprann li, konpran li, me nou pa pou konpran map la, nou pa pou konpran ki sime nou trase pou nou ariv dan Jannat. E deziem zafer, si arive nou konpran, si nou pa fer zefor pou met li an pratik, omwin nou rant dan loto antan ki enn sofer, met lakle, met an mars, koumans kondire, swiv map la, fer sime la, zame nou pou ariv lor destinasion. Nou bizin fer zefor met li an pratik. Aster si enn dimoun li dir, "Bon, mwa, mo fer enn zefor met an pratik Koran, mwa, hein, mo fer enn zefor met an pratik. Selman enn parti ladan, mo pa trouv li, dan mwa li pa ale sa. Sa, donn mwa, mo pa koumsa, mwa, mo pa kapav fer sa, mwa. Enn parti la, mo pran li." Li parey kouma dir sa sofer la, li konpran map la, li pe swiv li, li. Selman li dir enn bout sime mo fer ladan. Me kot li pou ale? Enn bout sime mo fer ladan, me li blok la mem. Ouswa li fer enn lot sime. E Koran, se enn sime drwat. Rasoulillah sallam finn tras enn sime dan later anba, drwat koumsa, ek so baton, fer enn drwat dan disab, apre li fer bann ti bar, bann sime akote. Lislam, pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, se sa sime drwat la. Donk, Koran, se enn sime drwat. Mo pa kapav dir ki zordi mo pas par lot sime, mo pas par sime zegwi, zepeng, apre mo retourne, apre enn zour mo rant dan sime drwat la. Non! Ou swiv sime la drwat pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, si Koran pe dir nou A, B, C, D, mo pa kapav dir A, B, C la pa al dan mo manier, mo fer Z mwa. Apre, pli tar, enn zour mo fer D mwa. Non, pa ou ki swazire. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, Sourah Baqarah, avan dernie ayat, li pe dir, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Seki li finn mete dan sa Koran la, seki li finn mete dan prinsip Rasoulillah sallam, pena nanye ki enn fardo pou zot, se zis seki adapte pou sak dimoun pou li kapav met an pratik. Si enn dimoun dir tro for, tro lour pou mwa, ha, be li pe kontradir Koran la mem. E si nou koumans kontradir Koran, vedir nou pa pe aksepte sa map la mem kouma enn map, e nou pa pou swiv li, e nou pa pou ariv destinasion, nou pa pou reysi ariv destinasion ver Jannat. Donk, samem ki inportan, nou pran mesaz Koran e nou fer enn zefor aprann seki dan Koran e met li an pratik, inshallah ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله، بسم الله والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Konklizion pou nou termine. Dan Koran, ena boukou bann prinsip ki Allah Taala finn donn nou. Bann zafer, Koran, se pa zis lalwa, zis lord, non. Ena boukou kiksoz konsern lamour, lamitie, kouma nou kre sa koneksion avek Allah Subhanahu wa Taala. Dan Koran, pe rakont zistwar. Asize nou lir zistwar ki dan Koran, pe rakont zistwar Youssouf alayhi salam, zistwar Yakoub alayhi salam, zistwar Younous alayhi salam, zistwar, se bann zistwar Ibrahim alayhi salam, kouma li finn gagn dialog ek so papa, ek so pep. Nou lir, ena bann leson a tire ladan. Nou abitie lir bann liv zistwar, apre alafin, ti konklizion, ala ki leson tire ladan. Nou rakont zistwar lafourmi, lasigal, konklizion dir nou, bizin fer zefor dan lavi. Allah Taala finn rakont nou bann zistwar ki vre, ki finn deroule, e ena boukou, boukou leson a tire. Donk nou fer enn zefor, nou aprann li, seki ena dan Koran, se pa zis bann lalwa ki nou gagn per pa lir, mwa lir Koran la, pou dir mwa pa gagn drwa fer sa, pa gagn drwa fer sa. Me seki mo pa gagn drwa fer la, parski li bon pou mwa, seki mo pa gagn drwa fer la, se parski li bon pou mwa, si mo fer li, ena mo destriksion ladan. Donk nou pran kelke lexanp rapid dan 3 minit, inshallah. Donk dan Koran, kan nou koumanse, Allah Subhanahu wa Taala pe dir nou dan soura Baqara, li koz enn ti bout lor la, e dan soura Al-Maida, li koz enn ti bout lor la, la pe dir, bon, si seki dan soura Al-Maida la, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Sa ayat la, so konplet ki inportan. Allah pe dir, o bann seki ena iman, tou seki koz soulezon, tou seki koz soulezon, li kapav labwason, li kapav ladrog, li kapav ninport ki ete bann mas, fim, soz. Tou seki koz soulezon. Ena dimoun dir, ah, mas mo kapav fime, parski pa gagn addiction, ha. Gagn soulezon. Ena dimoun dir, be non, tel zafer mo kapav pran, social drinker, mwa, enn fwa par lane, kan ena enn ti fet dan travay, mo bwar enn tigit. Ena dir, non, be zis pou Eid, mo bwar enn tigit. Ena dimoun aste divin pou Eid, hein. Donk sa, si ena dir, zis kan mo al ek mo bourzwa pou al dezene, dine, lerla mo bwar enn tigit divin rouz. Donk, tou seki apel koz soulezon, Allah Taala dir se travay Satan. Get ki li dir la, li pa met lord la, get kouma li, Allah Taala telman li kontan nou, get kouma li anbelir sa, li dir nou. Li pa dir pa bon, pa bon pou twa, non. Li dir, si to kit sa apar, si to kit sa apar, to gagn sikse. Allah Taala kouma li dir nou la, hein? Souvan defwa kan dimoun explik sa, dir, eh, Allah dir haram, haram, haram. Get kouma li dir sa, li pa dir haram, haram, defann, per. Fer nou gagn per, non, li dir, get sa. Si to kit sa apar, to gagn sikse. E dan sa mem ayat la, Allah Taala pe koz konsernan zwe di azar, gambling. La dir, si to kit sa apar, to gagn sikse. Zordi, parfwa, ou pase kot lakik pou soz la. Kouma apel sa? Loto. 20 roupi loto. Right? Ou trouv mizilman pe atann dan lake. Pe sipa konbien letan la, long lake, parski montan la, li vinn plis sa, li sipa konbien milion sa semenn la, la. Alor, lake la long, li pou atann pou al delavan, seki mo'nn trouve ek mo lizie. Pou atann delavan, pou li kapav zwe sa 20 roupi loto la. Enn sans sportif, li kapav gagn, sipa 10 milion, sipa konbien milion, parski divize si mo krwar. Right? Pou li resi gagn sa. Allah Taala pe dir nou la, seki to pe krwar to lavantaz sa la. Non, Satan pe anbelir twa, pe kouyonn twa la, met sa akote. Lerla to gagn sikse. Met li akote, pa touse, pa koze, pa dibout dan reling la, pa perdi letan. Rapel sa reling to ena pou debout zour kiyamat la, avan to kont pas devan Allah Taala. Rapel sa. Kit sa akote. Lir oroskop gramatin, met radio pou ekout oroskop. Get enn kout ki mo destin zordi, get enn dimoun dir mwa, ki pou arive demin, ki nimero mo bizin zwe, ki dat mo bizin met mo maryaz, hein, pou kapav, pou maryaz dire. Ki bann zafer, Allah va dir, ayat la pe dir, sa bann kiksoz pronostik to pe koze la, la, pronostik football, sa dir, eh, dir mwa enn kout, dapre twa. Non, kalkil enn lot zafer, hein, nou pe koz prediksion. Prediksion, nou met li enn kote. Si to met li enn kote, to fer sikse. Li kontigne, Allah Taala pe koz dan lezot plas. Li pe koz qisas, lalwa, kouma dir sa? Santans, death sentence, setadir lalwa qisas, right? Setadir kan li fer enn krim, pandi li, sot so likou, enn zafer la. Allah Taala finn met sa dan Koran. Zordi nou gagn per pou koz sa lezot. Nou gagn per, nou gagn onte dan Lislam, Koran koz sa. Antie lemond zordi ena enn deba pe dir ki bizin remet sa kalite lalwa la. Sa kalite lalwa bizin remete. Lislam finn koz, ki nou gagn onte nou. Pli devan Allah Taala pe koz konsernan ar-riba, lintere. Allah finn dir nou, وأحل البيع وحرم الربا. Li finn rann halal biznes e li finn rann haram lintere. Mwa, mo dir, non, e kouma mo reste dan lasam, mwa, mo bizin pran sa lintere la, parski mo bien bizin rann sa lakaz la. Mo bien bizin sink lasam. Mo bien bizin 12 lasam. Mo bien bizin sa gran loto la, parski mo vwazin, parski mo kamarad, mo koleg de travay, li vinn travay dan loto toulezour. Mo bizin pran lintere la pou mo aste sa loto la. Mo bien bizin lintere la pou mo lakaz, mo bizin met enn letaz lao. Tan ki nou kapav, res lwin, parski Allah Taala, so gidans sa, samem so map sa. Nou res lwin ar sa, nou gagn sikse. Donk, Allah finn koz tousala, fode nou met sa an pratik dan nou lavi. E Allah pa'nn dir, defann riba, non, li dir, li finn rann halal, defandi, li finn rann haram lintere, me li donn nou lalternativ toutswit. Biznes, mo'nn dir, gagn drwa. Dan Moris, ena bann solision zordi. Ena Al-Baraka, ena Islamic Bank, ena ouver Lari de Foz. Rod sa bann solision la, li kapav pran nou enn tigit plis letan pou nou ranz nou lakaz, ke nou ti pou ranz li dan 7 mwa, nou pou ranz li kitfwa dan 2 zan. Me non, li pran tigit pasians. Me nou kone, nou pa pe al zet nway nou dan pinision ki gagne kan pran riba, dan larivier disan. Nou pa al nway nou dan larivier disan. Se pinision ki nou pa al gagne sa, hein, kan nou pran riba lintere. Pli devan, Allah Taala koz ankor boukou bann zafer ki konsern nou. Si nou met li an pratik, inshallah, se nou sikse. Pli devan, la koz poligami. Marye de, trwa, kat. Si ou pa kapav, sa si nou pa, sa si lot ayat dir ou, ou pardone. Si ou pa kapav fer, donn bann la materyel parey. Right? Lerla ou marye enn sel eksepsion. Me nou al delavan, kifer nou bizin konbat sa bann kiksoz la? Kifer nou gagn onte, enn bann fer deziem nika, sa kalite koze, dimoun koz lor li la. Waw, fouf. Me sunna Nabi sallallahu alayhi wa sallam, sunna plizier, ou kone konbien profet ti fer deziem nika? Me li trouv dan Koran la sa. Kifer nou bizin kre laenn a bann kiksoz ki ena dan Koran? Nou kapav dir, nou pa pe kapav fer li, sa se enn lot zafer. Me nou pa kont sa bann kiksoz la. Donk koumsa, boukou kiksoz dan Koran ena. Si nou pran sa bann presep la, sa bann lord ki ena dan Koran la, nou met an pratik, inshallah taala, li vinn nou direksion ver Koran. Nou bizin kre enn latasman Koran. Kot ena leson Koran, nou bizin fer enn demars swiv. Kot ena leson Koran, dan so lektir, dan so konpreansion, dan met an pratik, dan tafsir, ninport ki leson, fer enn ti zefor, donn nou letan ladan, e sa letan la, li benefisie noumem, inshallah taala, parski nou pou gagn li apre nou lamor, kan nou al prezante devan Allah subhanahu wa taala, nou kone dan nou parkour, ki kantite parkour nou resi fer, ki kantite pre nou vini ar Jannat, e pa bliye, tan ki nou pli pre ar Jannat, Allah taala, li kapav pardonn nou tou nou bann pese, pou ki nou kapav gagn enn bon plas dan Jannat, inshallah taala. Nou demann Allah dwa pou li gid sakenn parmi nou, parmi momem, parski sakenn kiksoz ki enn dimoun koze de bon, sa se enn challenge ki nou oblize aksepte li. Sakenn kiksoz ki enn dimoun koze de bon, kone ki Shaitan vini pou esey fer limem kontradir sa kiksoz la, premie kiksoz, premie dimoun. Donk, fode ki sakenn isi, si arive trouv mwa fer enn erer demin, rapel mwa, inshallah, parski tou dimoun ena febles, right? Donk, nou demann Allah dwa pou ki li fer mwa mintenir lor sa bann kiksoz ki mo fek koze la. Fer Allah, nou demann Allah dwa pou li ouver sakenn dimoun ki ena ekoute so leker, pou ki li kapav, sa bann Koran rant dan so leker, e li aksepte bann mesaz ki ena dan Koran. Nou demann Allah dwa, parey kouma nou asize zordi la, tou dimoun ansam, inshallah taala, fer nou leve ansam zour Kiyamat, parmi bann selwi ki kontan Koran, ki finn fer zefor pou aprann Koran, ki fer enn zefor met Koran an pratik dan so lavi. Inshallah, ki Allah, kan li met kantite Koran ki nou aprann lor balans, nou balans, kouma dir, defonse, kouma nou dir, nou gagn meyer plas dan Jannat, inshallah taala, e ki nou asize ansam dan Jannat. Ler nou tape velour, nou lame koumsa, kouma Koran site, nou pe gagn nou labwason dan nou lame, nou pe gagn bann dimoun ki pe servi nou, e nou met enn dialog anmemtan, nou pou rapel, nou ti zwenn, nou rapel, nou ti zwenn lor later, tel plas, nou ti met enn ti dialog, tel zafer la, nou pou rapel, tou bann bon kiksoz nou pou rapel, inshallah, dan Jannat. Bann pa bon, seki nou fer, si nou pardone, Allah pou efas li. Donk, nou demann dwa ki, inshallah, nou rezwenn dan Jannat ansam. E ki, inshallah taala, ki nou zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki ti vinn ek Koran, ki ti konbat sa bann koufar la ek sa zarm ki apel Koran la, e nou fer viktor, ki zordi, alhamdulillah, Lislam dan nou lame. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Demann Allah dwa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.